Puttaqu Ujagassi kingulliit uiarpaat tassaasut Arne Nielsen aamma Martin S. Jensen. Taakku maliinnarpalupput suli. Uiaramik. Paul Kleist. Uiaramik tulleriinnertik suli attappaluppaat. 21-liilluni inuuissiortoq. Naggataamik uiarukkiartorpoq. Tassa inuuissiortoq uiariartorpoq. Tassunga inummut puigunaakkunartumik siullermik uiarukkami inuuissiortortoorfigineqarami aammalu hurraartuunneqarluni. Taamaammat ilani katassimavai. Taakkalu aamma Mikisiluk J. Poulsen, Nuuk. Naggataamik uiarukkiartussalluni nuivoq. 133. Tassaavoq Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk. 134. Pikkunanaalaaramiuk. Tassa inuuissiortaat. Aap. Imertinneqarpoq. Aanalu Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk. Kaali saleqqutissanerlugu. Naa, aamma aana ikkarlippoq. Inuuissiortoq ikkarlikkaluarpoq. Saleqqullugu. Attaveqaatit, internetsimut attaveqaatit, attavineqqipput, taamaalilluta neriussuugut umiatsiamiit malinnaasut imaluunniit tarrisimasumiittut. Kaalip Kuluk, Mikisuluk. Takusinnaalissallutigit. Soorlumi qaangeraa. Massakkut 2 tiimit, 2 tiiminngorput. Aap. Aallartinneranniit. Nalunaaqutaq massakkut qulingiluanik tanneq arfineq-marlunngorpoq. Tassa quluttoqalaartarami. Raatiuara. Paqquttut 2 tiimi ingerlasimalerput. Paqquffiallu 15-20 kilometerit akornanni inissisimanissaa. Noqquttoqalaarunarami. Ilumoortoqaataavoq. Attaveqaatitigut. Tassa aana uani takusinnaavarput Uwe Johansen. Siunersortaalluni suli ingerlarsortoq. Tullersortaa Kunuunnguaq Davidsen aana ungasippallaanngikkaluarpoq. Takussavarput apuutiliivinnermi qanillisinnaaneraa. Aap. Tassa umiatsiaat siulersortaasut aajanngi Nuunnguami uialerpoq. Tassa qanittunnguakkut Uwe Johansen aamma Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Apuukkiartulissapput. Siulersorti maangaannuisimavoq. Sangalarporlu suli Uwe Johansen, Ilulissat siuttorineraat. Aap, tassa. Suli qulakkiinnarput siuttuunersoq. Assut nuiliivissapput. Aap, taaka siulersortaat Uwe Johansen nuivoq. Uwe Johansen, Ilulissat. Aap. Maannamut 2 tiimi. Kunuunnguaq katangaatsialaarsimagunarpaa, aajuna Kunuunnguaq aamma nuivoq. Aamma aajuna tullersorti Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Nummer 2-tut inissisimalluni. Pingajuattut sisamaattullu aamma inissisimasut pissanganarpoq qanoq inissisimanersut. Aap, tassa Arnikkut, Arne Nielsen aamma Martin S. Jensen. Taakkua. Kunuunnguaq alissiartortoq nummer 1-iusumut. Aap. Kunuunnguaq Uwe Johansen. Siorariartoraluarpoq Uwe qanilliartorlugu, kisianni tassa apuutiliivipput. Uilu sukakkaluttuinnarluni aamma Kunuunnguaq aallarserpoq. Aap, tassa. Uinup nukissat sinneruttut atorlugit apuukkiartorpoq. Uwe Johansen, Ilulissat. Apuuppoq. Pissartanngorlunilu angutit 2022-mi. Qaannat pissartanngorniunnerani angutit takisuumut paarrunneranni. Tassa pissartanngorpoq tuukkannattussanngorlunilu, taava nummer 2 Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa 2 tiimit 4 minutsillu malisungaannarlutik. Tassa. Siulliullutik apuuttut 2 tiimi 4 minutsillu ingerlavaat. Pingajuattut maanngaanniit takusinnaasatsinni. Pingajuattut inissisimavoq Martin Jensen, Ilulissat. Aap. Aamma aajuna nuivoq Arne Tassa Nielsen, Martin S. Jensenip Arne Nielsen qaangersimavaa katangaatsiarlugu. Tassa aamma Ilulissarmiut medaljinnattussanngorput. Martin S. Jensen nummer 3-ulerpoq aana. Maannamut 2 tiimi 5 minut ingerlalereersimapput. Aap. 136. Tassa kingulliugallarpoq massakkut. Apuulluinnalerpoq nummer 3-tut inissisimalluni Martin Jensen, Ilulissat. Aap, Martin S. Jensen, Ilulissat, tupaallatsitsivoq. Atorsimallugit 2 tiimi 6 minutsilu. Martin K. Jensen. Qaangilaarlugu. Apuulluinnalerpoq nummer 3-tut inissisimalluni. Apuuppoq Martin K. Jensen, Ilulissat. Taavalu Arne Nielsen fireeraalluni. Aap. Arne Nielsen Uummannaq massakkut nummer 4-aalluni apuuppoq takisuumik paarrunnermi, ippassaq naatsumik paarrunnermi ajugaareerluni. Tassalu 2 tiimi 6 minutsilu. Aat. Qummuartaleqaat. Eqqannguatsinni allarpalunneqaaq. Maangassaniikkaluarpusi, ajoqutaanialerpusi, inuit isiginnaartut. Tassa aaqqissuisuniit kissaatigineqarpoq sapinngisamik dommerit inissisimaffiat. Ilulissarmiut medaljiannakkami etsilu trelu. Taava Sisimiormiut sølvinnallutik. Tassa. Aap, Ilulissarmiut nuannattorsuupput. Tassa maani ulappusiumminilaaratta. Sisamaattut apuuteqqammerpoq Arne Nielsen, Uummannaq. Atorfeqattumi. 2 tiimi 6.45. Tallimaatut inissisimalluni aamma ajunngilaq Pavia Tobiassen, Nuuk. Aap. Tassannga takisuumik paarrunnermi nummer 2-usoq. Massakkut femminngoraluttuarluni apuukkiartorpoq Pavia Tobiassen Nuumminngaanniit. Taamaallaalliuna qummoroortartut napparuteeraat eqqatsinnut tukkami. Apuuttuni, apuuttaraartuni, Kunuunnguaq Davidsen aammalu Arne Nielsen. Siuani 34 qinnuteqarlutik peqataapput aammalu tallimaatut nummer 5-inngortussatut inissittussaq Pavia Tobiassen. Nuumminngaanniit aamma qinnuteqarnikuuvoq siuani 34 ukiulinnut. Tassa massakkut aaqqissuisunut taagorneqartunit eqqaaneqarpoq. Taakkuninnga angusarissaartut nummer 2-usoq Kunuunnguaq Davidsen. Taavalu nummer 4-usoq Arne Nielsen. Kiisalu nummer 5-usoq Pavia Tobiassen. Nuumminngaanneersoq tamarmik inuusuttunut unammillermata tassa. Angutinut utoqqasaanut ilaasussaagaluarlutik. Inersimasunut 20-ni 34-ni ukiulinnut unammillertut tassa angusarissaartorujussuupput. Tassa 2 tiimi 10 minutsi Pavia atorpai. Pavia Tobiassen, Nuuk. Tikeralermata attaannguaq aqutsisut dommeri. Tikeralermata isiginnaartut maanga. Eqqaappalulerpaat. Tikerarfiisa nalaani inuit ammukakaaleraluaramik. Dommerit nakkutilliisullu inissisimaffiannut sapinngisaminngooq tassunngarnaveersaartoqassooq. Aamma tikittussanut minutsilersuisoqarluni nakkutilliisoqarami. Peter Olsen nalunaaruteqarpaluppoq, umiatsiaararsortunngooq peqatigalugu qulinut naapissapput. Aap. Apukkiartortuugunarpoq. Nuunnguami uiaavoq. Amaajuna. Nuivoq, tassaasoq. Tassa maanngaanniit normua takusinnaaginnatsigu ilisariuminaatilaarlutigullu. Ariunerarpaat tassa startnummer 128 Ari Josefsen, Nuuk. Siornummi unammersuarnermi takisuumut ajugaasoq. Aajuna Angutivik Jakobsen, Qaqortoq, sisamassaanik uiassalluni. Aap, sisamassaanik uiakkiartortoq. Massakkut kaajallakkiartorpoq. 124. Kaajalleriaruniuk, uiariaruniuk. Naggammik kaajallattussaalluni. Sisamassaanik uiassalluni aajuna Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Aap, Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Sisamassaanik uiassalluni aana qanittuararsuanngorpoq. Tassalu sisamassaanik uiartuinnarpoq Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Maanngaanniillu takusinnaavarput Ari Josefsen, Nuuk, apuukkiartulerpoq. Aap. Ari Josefsen massakkut Nuunnguaq avaqqullugu apuuffissamut ingerlaarpoq. Maannamut 2 timer 15 minutsinngulersuni Ari Josefsen, Nuuk, apuulluinnalerpoq. Nummer 6-itut inississalluni. Ari Josefsen, Nuuk. Ja. Tassa ullaaq manna takisuumik paarrunneq qulingiluanut aallartinneqartoq. Naanialissuarput Kaaleeraq. Aap. Tassa siulliit tikereerput. Pissartanngortoq, nummer 2-nngortoq, 3-nngortoq immaqa taakku taalaartuugutsigit. Aap, takisuumik tassa. Paarrunnermi. Aap. Takisumik paarrunnermi angutit inuusuttut paarrunneranni taakkunanniullutillu. Taakkunani ajugaavoq Uwe Johansen Ilulissat 2 timer 4 minutsillu atorlugit. Nummer 2-juvoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut 2 timer 4 minutsit 20 sekundillu atorlugit. Nummer 3-juvoq Martin S. Jensen Ilulissat 2 timer 6 minutsit atorlugit. Taavalu fireeraalluni Arne Nielsen Uummannaq 2 timer 6 minutsit 30 sekundillu atorlugit. Femmiuvoq Pavia Tobiassen Nuuk 2 timer 10 minutsillu. Taavalu seksiulluni Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Taakku minutsit pinnginnatsigit. Sinneruttut apuutereerpata aammalu angusat naatsorsorneqareerpata aqagu tusarliukkumaarpagut. Ilumut. Aamma oqaatigisinnaavarput Facebooki aqqutigalugu peqatigiiffiit assigiinngitsut inernerit saqqummiuttarpaat. Uagullu maanngaanniit oqaannarsinnaavoq aqagu pingasunngornermi juulip ulluisa 13-ianni aallakaatitsinerput nangeqqissuarput, tassa aqagu saaqqusersorneq meeqqaniit utoqqarnut ingerlanneqartussaavoq. Kaaleeraq Bech, ullumikkut qujanaq maanngaanniillu teknikerillu uagut isiginnaartunut qujavugut, aqagu takuss. Aamma aajuna Carl Peter Jonathansen International nuisimavoq. Aajuna apuut. Aajuna apuuttuinnalerpoq.